In Vaticanu est zai in motu sa màchina pro elèghere chie at a picare su postu de Papa Francesco. Su conclave s'at a apèrrere intre su chimbe e su deche de maju e at a bìdere riunidos chentutrintaghimbe cardinales chi an a jurare segretesa e de espressare su votu petzi pessande a s'interesse In sas dies de su currutu pro sa morte de Papa Francesco, est bivu s'ammentu de sas paràgulas suas in sa prima bìsita pastorale a Casteddu in su duamiza e trèichi. Unu messàgiu de isperàntzia pro sos traballadores, prus a notu a cussos de sas àreas de crisi de su Sulcis Iglesiente chi Bergoglio at adobiadu in su palcu de Largo Carlo Felice. Intre sos territòrios prus pòveros de Itàlia, sa 'e su Sulcis est una pelea chi non cheret abrandare, a dispetu de sas precadorias de Francesco e peri de Giovanni Paolo Secondo in ocasione de sa bìsita a sos minadores de Monteponi. Custu manzanu, in sa die de su pellegrinàgiu pro s'ùrtimu saludu a Papa Francesco, a pagos chilòmetros dae Santu Predu, In su Ministeru de s'Indùstria ant fatu un'àteru addòbiu chin Regione e sindacados pro sas vertèntzias industriales de s'àrea de Portovesme galu a isòrbere. In su territòriu però abarrat s'ispera, forte in su messàgiu de su Papa in sa bìsita de su duamiza e trèichi. E un'ammentu galu bivu est in sa memòria de Antonello Pirotto, ex operaju de Eurallumina e rapresentante de sos traballadores. In su bandu nou Home Care Premium duamiza e bintichimbe duamiza e bintoto, aprovadu dae s'Inps, diat pàrrere chi ch'apan bocadu atziones dedicadas a s'assistèntzia domiciliare, unu dannu chi arriscat de lassare chentza azudu belle otomiza suzetos intre beneficiàrios e operadores de su setore, chi custu manzanu ant detzisu de manifestare in dennantis de sa sede regionale de s'Inps de Casteddu. Una protesta promòvia dae CGIL, Spi, Filcams e FP de sa Sardigna chi at interessadu fintzas Confcooperative, Federsolidarietà e Lega Coop Sociali. Su bandu Inps nou, publicadu su bintises de martu, che bocat unos cantos servìtzios fundamentales, s'azudu psicològicu e sa formatzione de sos assistentes familiares, su trasportu sociale, s'assistèntzia educativa a domicìliu e sos istrumentos pro s'autonomia personale. Una detzisione chi ponet dudas medas e dat però pagas rispostas. S'obietivu de sa protesta est craru, pedire a s'Inps de mudare parre intro su mese de trìbulas de su duamiza e bintichimbe, innantis chi intret in vigèntzia su bandu. E pro oje est prevìdiu un'addòbiu intre CGIL e sa diretzione generale de s'Inps.